hari ini aku mau buat makanan pendamping ASI. Nah, ini bahan-bahannya ada ikan tenggiri. Ini ada ikan tenggiri. Ini ada nasi. Dan ini sayurannya aku pakai brokoli. Terus ini ada buncis yang udah aku potong kecil-kecil. Brokolinya juga sama. Nah, ini ada wortel yang udah aku potong dadu juga kecil-kecil. Nah, biar nggak bau amis, aku pakai daun jeruk ini. Nah, ini kenapa aku langsung pakai nasi? Karena biar cepet matangnya ya. Karena kalau pakai beras itu agak lama nunggunya. Nah, yuk sekarang kita masak. Dan ini bahan-bahan untuk membuat makanan pendamping ASI. Halo Mam. Nah, ini sebelumnya airnya udah aku masak terlebih dahulu. Terus dia udah mendidih. Lalu kita masukin. Ini aku mau masukin ikannya dulu. Nah, ini kita masukin ya ikan tenggirinya terlebih dahulu. Nah, ini kita aduk-aduk ikan tenggirinya. Nah, habis itu kita masukin daun jeruk. Ini daun jeruknya 2 aku masukin ya. Nah, kita aduk-aduk lagi. Pas aku masukin daun jeruknya, lalu aku aduk-aduk kayak gini, ini wangi banget loh, jadinya harum. Jadi nggak terlalu bau amis. Makanan untuk bayinya. Nah, ini udah cukup lama kita masukin ikan sama daun jeruknya. Lalu kita masukin nasinya ya. Nah, nih nasi. Nah, kita aduk-aduk lagi, Mam. Apa nih maksudnya? Bentar dulu. Nah, kita tunggu ya sampai nasinya ini berubah dia menjadi kayak bubur gitu. Ini wortelnya aku masukin ya. Ini wortel aku masukin. Aduk-aduk lagi. Tuh, jadi cantik kan warnanya. Kita tambahin dikit air ya, biar dia tuh nggak terlalu ini air mateng. Aku tambahin sedikit biar dia nggak terlalu kering banget. Nah, tuh ini kita aduk-aduk kayak gini.
Nah, ini udah mateng bubur timnya. Nah, sekarang kita mau pindahin ya ke sini, ke tempat makan anakku. Nah, anak aku itu umurnya dia udah 11 bulan. Giginya itu udah mulai banyak sekarang. Makanya aku bikin buburnya itu nggak terlalu nggak terlalu halus banget. Nah, ini masih agak-agak kasar buburnya, ininya masih yang penting itu sayurannya semuanya itu udah benar-benar empuk. Jadi dia gampang gigitnya ya, makannya. Nah, tapi kalau kita bikin bubur tim untuk anak bayi yang baru 6 bulan, itu semuanya itu harus benar-benar kayak bubur ya. Kalau dulu sih waktu anak aku baru umur 6 bulan, aku itu bikin buburnya itu aku selalu blender karena biar teksturnya tuh benar-benar halus banget. Nah, ini dia jadi nih, makanan pendamping asin menggunakan ikan tenggiri. Nah, selamat mencoba ya. Oh iya, jangan lupa subscribe channel YouTube aku. Bye bye.